สวัสดีค่ะเรามาเริ่มนั่งสมาธิกันนะคะเช้านี้ค่ะ Good morning everyone. Let us start our morning meditation. ถ้าเรานั่งหน้ารูปทั้งสิมาตาจีนะคะมองไปที่จุดแดงบนหน้าผากของท่านเปิดมือสองข้างไว้บนตักค่ะ ตั้งสติสักครู่หนึ่งนะคะ สัมผัสการเชื่อมต่อที่เกิดขึ้นบนสัสราระนะคะ ไม่ต้องเพ่งนะคะเพียงแค่สัมผัสเบาๆนะคะตั้งสติเบาๆ We sit in front of Shimataji. Open both hands on the lap. Look at her bindi, at her forehead. Observe our connection that happen at our sasrara. Just observe. No need to too much concentration, but just put your attention. เราสัมผัสการเชื่อมต่อได้แล้วนะคะ เราจะเตรียมรายละเอียดให้พร้อมวันนี้ซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญนะคะที่ก่อนที่เราจะนั่งสมาธิสติของเราจะตั้งมั่นมากขึ้นแล้วก็เป็นการปกป้องจักระนะคะ We will raise Kundalini and take Bandhan to prepare our subtle system and protect our subtle system before we start meditation. How to raise your own Kundalini, which is your own. Now put your left hand in front of the Kundalini, here. All of you sitting down. Can you see me? Put your left hand like this, just like this in front, like this in front. This hand like this. The right hand has to be moved up, front, down, back, like that, clockwise. You have to raise it. Now, let us raise our Kundalini. Start it moving slowly, like this, like this, like this, and throw your hands up, absolutely loose, and then give it a twist. Throw your head back, and now give it a knot. That's one. You have to do it twice. Again, let's do it. Hold the hand in front and start moving it. Take it up, throw your hand, and just give it a twist. And here it is. Third time, you have to give 3 twists. You can do it at home. Throw back your hands, head and hands loose, and give it one, then the second one, and then the third one, like this. Now see, it will improve. Now, there's one thing more one must learn, how to give protection to your aura. That is very important. Protection to your aura, I wish people knew how to do it, they would have saved themselves in many troubles. Is to put your left hand like this. And with the right hand, you move it like this. From here, move it. 1. Go back. 2. 3, 4, 5, 6, 7. This is how you give protection to yourself. Now see your vibration. All right? Respect. เป็นขั้นตอนค่ะที่สำคัญนะคะแล้วก็เน้นว่าจะต้องทำด้วยความเคารพทำให้ถูกต้องนะคะทำด้วยสติทำช้าๆสัมผัสไวเบรชั่นนะคะถ้าเราทำอย่างถูกต้องหลังจากยกพลังธรรมดาเราต้องสัมผัสได้ว่ามีไวเบรชั่นที่เพิ่มขึ้นนะคะเหมือนที่คุณแม่
นำเราพาเราทำเมื่อสักครู่นี้นะคะนี่ให้เราค่อยๆหลับตาลงนะคะ Now we slowly close our eyes มือซ้ายเปิดไว้บนตักค่ะมือขวาวางบนพระแม่ธรณีนะคะเราจะชำระล้างช่องพลังฝั่งซ้ายซึ่งเกี่ยวกับความต้องการความปรารถนาอารมณ์และความรู้สึกของเรานะคะ Now we open our left hand on the lap and right hand on Mother Earth แม่ได้โปรดมอบความต้องการที่บริสุทธิ์ให้แก่ข้าพเจ้าความต้องการที่บริสุทธิ์ที่จะเป็นหนึ่งเดียวกับจิตวิญญาณที่จะเติบโตก้าวหน้าที่จะบรรลุธรรมเท่านั้นขอให้ความต้องการอื่นๆทางโลกสลายหายไปขอให้ข้าพเจ้ามีแต่ความรักความเมตตาขอให้อารมณ์ความรู้สึกของข้าพเจ้ามีแต่ความปิติสุขเบิกบาน Mother, please balance our left channel. Give me the pure desire, the desire to become one with the Spirit, the desire to spiritual ascent. Give me the pure emotion. Fulfill my left channel with love and joy. ในช่องพลังฝั่งซ้ายนะคะมีเทพประจำช่องพลังก็คือสีมหากาลีนะคะแล้วก็สีไพรวาท่านดูแลปกป้องฝั่งซ้ายจากพลังไม่ดีทั้งปวงนะคะจากความมืดทั้งปวงจากสิ่งที่โจมตีจิตใต้สำนึกทั้งปวงนะคะจากอดีตเราจะขอคุณสมบัตินะคะขอพรจากท่านนะคะให้สวดมันตราสีมหากาลีสีไพรวาสาชา โอมเมวะสักชาชรีมหากาลีสักชาชรีไพรวนาสักชาชรีอาดิชักติมาตาจี Shri Nirmala Deve Namo Namaha สำหรับ vibration ในฝั่งซ้ายค่ะส่วนมันตราเราจะรู้สึกว่ามี vibration เพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ We can feel more vibration moving through our left hand after we use mantra
ไปเราเคลียร์ช่องขวานะคะมือขวาเปิดไว้บนตักค่ะมือซ้ายชี้ขึ้นบนท้องฟ้า Now we put our right hand open on the lap, left hand toward the sky. คุณแม่ได้โปรดมอบความสมดุลชำระล้างช่องพลังฝั่งขวาของข้าพเจ้าได้โปรดมอบสติที่บริสุทธิ์ตั้งมั่นอยู่ที่จิตวิญญาณข้าพเจ้าไม่ได้กระทำสิ่งใดข้าพเจ้าขอซีโรราการกระทำความคิดคำพูดทั้งหมดไว้ณเบื้องบาทของท่านขอให้ท่านเป็นผู้กระทำขอให้ข้าพเจ้าไม่ทำสิ่งใดด้วยอีโก้แต่ขอให้ข้าพเจ้าเป็นเพียงเครื่องมือที่บริสุทธิ์ของท่าน Mother, please balance my right channel. Please give me the pure attention. The attention which is always on the spirit. You are the doer. I do nothing. I surrender my ego at your lotus feet. Mother, please become my word, my action, and my thought. เราจะขอคุณสมบัติของสีมหาสรสวตีแล้วก็สีหนุมานนะคะนั่นคือผู้ดูแลช่องพลังฝั่งขวาสีมหาสรสวตีสาชาสีหนุมานสาชาโอ้त्वमेव साक्षात् श्रीमहासरस्वती साक्षात् श्रीहनुमना साक्षात् श्री आदिशक्ति माताजी श्री निर्मला देवी नमो नमःสัมผัสไวเบรชันนะคะที่มากขึ้นในมือขวาความคิดที่สงบลงนะคะสาสราระก็จะเปิดกว้างขึ้น Let us feel the vibration is flowing through our light channel and right hand. ซ้ายวางกลับลงบนตักค่ะตั้งสติที่จักระที่หนึ่งนะคะเราจะขอคุณสมบัติของจักระที่หนึ่งนะคะความบริสุทธิ์ความซื่อตรงค่ะเป็นธรรมชาติปัญญาญาณวิจารณญาณความเป็นสิริมงคลค่ะความสิโรราบต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์จนสมบูรณ์แบบปราศจากอีโก้โดยสิ้นเชิงอ่อนน้อมถ่อมตนเหมือนกับเด็กน้อยนะคะซึ่งสิโรราบทุกอย่างให้กับแม่นะคะกับมารดาของเขา
asks for Mooladhara qualities: purity, innocence, wisdom, discretion, discrimination, auspiciousness, completely surrender to Mother. Ganesha Sakshat. Om Mame Vasakshat Shri Ganesha Sakshat Shri Adi Shakti Mataji Shri Nirmala Deve Namo Namaha เรารับคุณสมบัติซึมซับรับพรจากสีคเนชาที่มูลธาระสักครู่หนึ่งนะคะ Let us enjoy vibration at Mooladhara for a while. ตั้งสติที่ช่องพลังกลางค่ะตั้งแต่มูลธาระขึ้นมาจนถึงสาสราระนะคะ We put our attention along our central channel from Mooladhara to Sasrara, the first chakra to the seventh chakra. เราจะขอคุณสมบัติของช่องพลังกลางก็คือความสมดุลนะคะ การเติบโตทางจิตวิญญาณ วิวัฒนาการ เป็นช่องพลังของความผ่อนคลายนะ การพักผ่อน ความรัก ความสงบ หรือเรียกว่าระบบประสาทพาราซิมพาเทติกนะคะ เป็นช่องพลังที่จะเกิดการเยียวยาบำบัดนะคะในสภาวะที่เราอยู่ในพาราซิมพาเทติกซึ่งเราไม่มีการต่อสู้ดิ้นรนเราไม่กังวลเราไม่กลัวเรามีแต่ปัจจุบันเรามีแต่ความซีโรราบความผ่อนคลายความเบิกบาน We keep our attention on central channel, which is parasympathetic nervous system, which brings us to balance, relax, healing, and joy. เราจะขอคุณสมบัติจากพระแม่มหาลักษมีนะคะท่านคือผู้ที่มอบวิวัฒนาการให้เราสีมหาลักษมีสักชาโอ้Swami Vasakshat Shri Maha Lakshmi Sakshat Shri Adi Shakti Mataji Shri Nirmala Deve Namo Namaha
เราจะเปิดจักระที่6ให้กว้างขึ้นจักระที่6เป็นจักระที่ค่อนข้างแคบนะคะแล้วถ้าเรามีอีโก้เรามีเงื่อนไขมีซูเปอร์อีโก้หรือเราคิดมากนะคะหรือเราไม่ให้อภัยก็จะยิ่งแคบติดแคบให้เรามือขวาวางที่หน้าผากมือซ้ายวางที่ด้านหลังศีรษะนะคะ Now we will open our Agya Chakra. Put our right hand at our forehead and left hand at the back of our head, back Agya. เราจะสวดพีชะมันตรานะคะที่ช่วยเปิดจักระโอมฮัมชัมนะคะ2 รอบโอฮัมชัมโอฮัมชัมจะสัมผัสได้ว่าความคิดของเราอักยาของเราผ่อนคลายลงค่ะ 2 ข้างวางกลับบนตักนะคะตั้งสติบนกระหม่อมบนศาสราระให้เราอยู่เหนือความคิดเหนืออักย่านะคะเหนือการรีแอคเหนือการปรุงแต่งทั้งปวง We keep our attention on sasrara and above our mind, our thought, our conditioning, our ego ตั้งสติบนกระหม่อมนี้นะคะเราจะขอคุณสมบัติหนึ่งของศาสราระก็คือ thoughtless awareness นะคะนิระวิจารสมาธิสมาธิสติรู้ที่ปราศจากความคิดนะคะไม่มีความคิดแต่รู้ตัวนะคะจะไม่ได้ไหลไม่ได้ตกผวังค์นะคะไม่ได้ตามความคิดฟุ้งซ่านแต่รู้ตัวทั่วพร้อมตลอดนะคะแต่เป็นความสงบที่ไม่มีความคิดอยู่ตรงนั้น We ask for qualities of sasrara. This is thoughtless awareness. สีนิระวิจารสมาธิสักชาติโอวาเมวะสักชาติชรีนิรวิจาราสมาธิสักชาติชรีอาริชักติมาตาจีชรีนิรมลาเดเวนะโมนะมหาตั้งสติเบาๆบนกระหม่อมนะคะไม่ต้องบังคับไม่เพ่งไม่คาดหวังไม่มีเงื่อนไขค่ะแค่รับรู้ตามความเป็นจริงนะคะ enjoy ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะอะไรก็ได้นะแค่เบิกบานแค่ enjoy ค่ะ keep our attention on sasrara without any expectation we just enjoy everything which is happening in front of us enjoy the present ถ้ามีความคิดเข้ามาก็บอกว่าไม่ใช่เราความคิดนี้ไม่ใช่เราแล้วก็กลับมาบนศาสราระใหม่นะคะ if any thought come we just say we are not this thought and come back to sasrara
ในสภาวะนี้นะคะเราจะตั้งสติบนกระหม่อมนะคะฟังคำสอนของคุณแม่ซึ่งเป็นการนั่งสมาธิอย่างหนึ่งนะคะตั้งสติซึมซับทั้งคุณสมบัติและไวเบรชั่นนะคะจากคำสอน Now we will listen to Shimataji teaching. Let us keep our attention on her. Try to imbibe all qualities or vibrations from her. There are so many other things by which we express that we are still under the trap of a bad Mooladhara. The way you dress up, the way you walk, the way you sit, the way to impress other people and to be impressed by other people in Sahja Yoga itself. The only impression that should really work is the height of ascent that others have achieved. You can do it, it's not difficult. When the Kundalini can rise with all such shattered Mooladharas, I'm sure you can cure your Mooladhara completely. But your question is, first of all, of strengthening the Mooladhara, for which I think you all have to go into a kind of a tapasya. That's why I say sometimes that the Western people should take less of meat, especially the red meats, and beef, and horses, and dogs, and I don't know what else you eat. Take more to vegetarian food. I am not saying vegetarianism, you understand that. Take more to things which do not give you so much heat in the body. Even fish is very heated. So take to a life which is in a way ascetic, but don't take to these horrible health foods also. And I can't tolerate them, I tell you. They are not meant for human beings, but for animals, I think. They churn your stomach completely, it's horrible. This country store thing I took once and I said, had enough of it. Country store, the whole country went into my stomach, I think. So for you people, you have to go. Those who are suffering from Mooladhara must know that food does make a difference in the powers of Mooladhara. So if you have to get it cured, first of all, you have to soothe it down. It is overexcited. Overexcited. Any man you touch, any woman you touch, woman you look at, I just don't understand. It's worse than monkey. Horrible. You have to soothe it down. Cool it down. So that Ganesha bestows his blessings upon your Mooladhara. There's no grace. But it's not so outside that I can say that you must respect yourself. It cannot work out with those words, I know. You have to sit down, do meditation, and try to soothe it down. I'll discuss with Gavin and I'll tell him what things can be done about it, because I can't tell you in the open like this. But still, this is all physical. Mentally, you must be on the watch to see
Why does it always go with the sensation? See the birds, see the flowers, see the nature, see the beautiful people. Just see them. Another horrible thing in the West is that the women must expose their body to get men excited. Or men do the same, I think. They always try to excite each other and live in a stupid excitement. You have to expose beautiful things like flowers, beautiful ornaments. All right. But you are not a thing. It's your private. Property. You don't put all your gold on the streets, do you? Better try that sometimes. You will mind people plundering your gold, but you don't mind your chastity being plundered. Everyone looking at you with dirty eyes. You don't feel insulted because ego is a dirty stuff. It does not mind. It feels happy that people are watching you. They are plundering you. They are looting your chastity. But such yogis are not like that. But still I must say, you must cleanse your hearts, cleanse your minds. Take yourself out of it. The minds are very funnily placed. And that's why the greatest complications there are in the brains of people. They are very confused. Very confused people. Because there is no wisdom in this kind of life. To become just a sex-oriented personality. It is actually just the other way down. If you are money-oriented, you want to preserve money. If you are possession-oriented, you want to preserve it. If you get one little antique piece, you want to preserve it. And why not this property of yours, which is the highest of all, to be preserved, to be adorned, to be worshipped? I'm quite worried on that point, that secretly people are indulging into such things. And they are hypocritical sometimes. They don't mind being hypocritical about it. They are Sahajogis, all right. But in this matter they think they can go about the way they like. And sometimes some of them say that Mother has said it's all right. I never said so. There's one point I cannot compromise is this. You must have a chaste outlook towards yourself, towards your life, towards your being, towards your personality. You are saints. And if a saint doesn't have a good character, I call it the character, the essence of character, is not a saint. So this purity has to be maintained. There cannot be any compromise on that. You cannot hit at the roots of everything. If it works out in a collective way, nobody cheats oneself, nobody deceives oneself, and puts the mind into right track of ascent, thinking about the ascent, how you are going to rise, thinking of the moments when you had the joy, thinking of the day when you met me first, thinking of all the other beautiful and holy things, your mind can be cleansed. And whenever such a thought comes in, you have to say, not this, not this, not this. It's more mental than physical, I think. I know it's difficult, but if you can get realization, why not this also? You all have to understand
that there is no compromise on this. And a day may come, if you continue with it, you will be thrown away completely, just like any other devil is thrown out. So there is no compromise. Tell yourself, don't deceive yourself, don't cheat yourself. You cannot ascend. If there is any lurking thing within you, you will be dragged down, because that's your weakness. You will become weaker and weaker and weaker. Only question is, where is your attention? Divert. Divert your attention. First you will need some exercise, some effort, and afterwards it will come automatically. You won't have to exert. You won't have to worry. On the contrary, it will become impossible how to be otherwise. So much conditioning is there. We have played into the hands of conditioning. We have ruined ourselves. This conditioning is the subtlest of all and the worst of all. It's impossible to combat in Sahaja Yoga, unless and until you individually take up the responsibility of looking after it. Mooladhara is one of the most delicate and the most powerful chakra. It has so many folds and it has so many dimensions. If your Mooladhara is not alright, your memory will fail. If your Mooladhara is not alright to begin with, your wisdom will fail. You will have no sense of direction. The insanity that is now crawling up in America, before they become 40 years of age, is because their Mooladharas are around. Most of the diseases which are incurable come because of weak Mooladhara. On the physical side. On the mental side, most of the mental problems, disorder, most, I would say 90% are due to weak Mooladhara. If a person has a strong Mooladhara, powerful Mooladhara, it doesn't get into trouble. Because you know there's a very strong hold of that Mooladhara on the back here. And when your mind goes off, you blame the brain. It's not the brain. Mostly it is the Mooladhara. So for physical safety and for your emotional safety also, you have to have a same type of attitude towards Mooladhara. That's why I'm very anxious that you all should get married. And after marriage, after a few days, you find that your attention start diverting to other problems of married life. But not if you are not a surgeon. Because the sensationalization has become the main theme of the modern life. When you are tossed about on the rough sea of all these deliberate actions of the people. Media, books, ideas, everything creates this horrible, excitable temperament. Such a person doesn't have any patience, doesn't have any balance, actually is hypocritical and has a very bad left Visuddhi. So many complications take place with it. Before realization, forget the past. Whatever you have done, forget it.
just don't worry. But remember one thing, that you have damaged your Mooladhara, so you have to look after it. You have to soothe it down. You have to bring it to normalcy. You have to make it a healthy, balanced center so that Sri Ganesha can rule over. Talking about Sri Ganesh, vibrations become too much for me. We talk of innocence, but to awaken innocence within ourselves, we must be on the full watch, on the full alertness about our minds. What is it thinking? Where is it? Where is this thief going? Is he trying to do some tricks? Is he up to some tricks? All right. You have to be alert, very alert. I've been thinking of talking about it since long. But now I have to tell you one thing, that you'll be exposed. That is another quality of Mahamaya. She'll expose you. You'll be exposed if you try to play tricks with me. With me means with your Kundalini. If you try to play tricks with your Kundalini, you'll be exposed. And you'll be ashamed of yourself. So please be careful, very careful about it, that you again make your Mooladhara very healthy and powerful. May God bless. อยู่ในสมาธินะคะ แล้วก็ซึมซับคำสอนซึมซับไวเบรชั่นของคุณแม่นะคะ ตั้งสติบนกระหม่อมค่ะ Keep our attention on Sasrara. Absorb and imbibe all her teaching and her vibration.
อยู่ในสมาธิต่อก็นั่งต่อได้นะคะ เมื่อจะจบสมาธิให้ขอบคุณท่านสิมาตาจียกพลังและทำบันดันนะคะ If you want to sit in silence you can sit as long as you want whenever you want to stop please thank you to Shimataji raise Kundalini and take บันดันขอให้ความบริสุทธิ์นะคะ เป็นสิ่งที่เตือนใจของเราอยู่เสมอนะคะ ความบริสุทธิ์เป็นสิ่งที่สำคัญทั้งมูลธาระแล้วก็ในทุกๆจักระนะคะ จะต้องมีความบริสุทธิ์ในทุกๆด้านนะคะ ไม่ใช่เพียงภายนอกที่ผู้คนมองเห็น แต่ว่าในหัวใจของเราในความคิดในอารมณ์ ความรู้สึกทุกๆอย่างนะคะ ไม่ว่าที่ลับหรือที่แจ้ง ถึงไม่มีใครเห็น แต่ว่าตัวเราก็รู้นะคะ คุณแม่คุณธารินีของเราก็รู้และเราจะเติบโตไม่ได้เราจะอยู่ไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์ซ่อนเร้นแอบแฝงอยู่นะคะ นี่คือสิ่งสำคัญเป็นตปัสสยาอีกอย่างหนึ่งนะคะเฝ้าระวังความคิดจิตใจความรู้สึกของเราด้วยนะคะ ให้ดีวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่มานั่งสมาธิด้วยกันเช้านี้นะคะ ขอให้ความบริสุทธิ์ขอให้พลังอำนาจแห่งสีคเนชา แห่งมูลธาระของเรานะคะส่องสว่างเปล่งประกายทุกที่นะคะ ทุกแห่งทุกที่ที่เราอยู่ทุกที่ที่เราปรากฏตัวทุกคนที่เราคุยด้วย แล้วก็แผ่ไพศาลออกไปทั่วประเทศทั่วโลกทั่วจักรวาลนี้นะคะทำให้โลกนี้สว่างไสวัยนะคะดีขึ้น แล้วก็เป็นเครื่องมือที่บริสุทธิ์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะในการชำระล้างและทำให้โลกใบนี้เติบโตขึ้นดีขึ้นนะคะวันนี้จบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ